man i Gaeilge. Cid a bheith ad? Be cupán beg té am máistele. Nice. Right. Who the bell watching it? Na chuir sád go má go bhfuil. Tá má báiríag na réomhachla siimplí. Rih ó faoi mar idir is trí. Gan háram den de. An lean an orúnú séomhú na fochla bega seo. Is lumsa chríos ná déan imrí. Ní rudidir bedeachar faoin na réomhachla siimplí. Rih ó faoi mar idir ná trí. Gan haar de ná de. Gur tar séomhú ar chunsan héis na réomhachla seo. Ach lean an orú a gúnaí. Agus so déanas dún a roinnt canúntí. Siad le ag go is as na réomhachla laga. Ó, ní éilín na focail bega sin tada. Cuir me séomhún seo. Is orún siúd. Ní bheith saoile mar níos smú maiall na fochla bega úd. Ní chuir me orúnú séomhú héis le ag go na as. Agus mo chud gramadí a bheith cuigas nás. Ar na fochla lága sin, thug tú romsa dá scéile, ach ní chuoine tú chuirbe ar an eisceocht le chéile. Ja, na me sé dearmad ar an eiscíocht ná buílar. Ach, seach ag bhfuil do gáin fólam that san nniu. Tá an chramadach cosa le na cocaí milse seo. A ní san pumláán an éon neamh bháin, ach píal dhálag. Bheith a croite agus lán. Nis, go thosaháile gus fólam gach rial. Snar bhéis tuiscin tead orb, teag go dtí me arís. Be ceannaí nuáin am. Ha, crochlata. Musje, manam go leor cocabeg don neolach. Is leor cínte, slán go fóileach. Oh, cocabeg don neolach.